Now I have come to take you. Your blood belongs to Ibudu. Your blood belongs to Ibudu. Hey! Elelele, buga, hey, ha, buga, hey, manda, hey. Kabiru! Madam! Welcome, madam. Sorry, madam. I been dey clean backyard fa. I was just cleaning the backyard. Didn't notice that you have come near me. No, do you know how many hours I spent outside blowing horn? Hours? Hey, sorry, madam. No vex. Sorry. Anyway, who packed that thing outside my compound? Madam, I tell that yeye person, I say, no go, no park for there. That place is not a parking spot. He said, hey, hey, don't worry. 5 minutes, he will come out for there. He say he wan go bring mechanic, the motor is spoiled for there, man. And you allow him to block my entrance? Sorry, madam. Sorry, madam. Anyway, where is Oga? I never see Oga. Him motor e no dey. So Oga no dey for house, man. It's obvious he's not around. Okay, madam. Welcome, madam. Hey. Kabiru, Kabiru. You see, that's how Olololo would have put me for trouble. If guy now. Why is my door open? The great Ibudu! Your loyal servant is here again. I am here to do your bidding. Where's my water? Come. Honey. Great Ibudu, but why? I have done all you ask of me, Ibudu. I sacrificed my mother. Ibudu, I sacrificed my father. I even sacrificed my manhood. I can't bear children anymore. Honey. Babe. What is he doing? Baby! Is there no other way? There is only one way. One way. Sacrifice your wife. Failure to do so will cost you your life after 7 days from now. Sacrifice your wife. Ibudu, please, Ibudu, please. Spare my life. Spare my life, Ibudu. Okay, take my wife instead. Take my wife. Angela. You're a ritualist. You want to kill me. You want to kill your wife. God forbid. Angela, wait. Angela. Angela. Later they say Kabiru is a bad person. 5 minutes, man. Kabiru, you must open that gate. Close the gate, Kabiru. Close the gate. Okay. Close the gate. Sorry. Hey. Yes. Okay. Okay. Hey. You're very stupid. But stop it. Hey. Okay, any problem? Go back to your beautiful. Hey. Go back. No problem, sir. Yes, sir. Hey, Kabiru, Kabiru, Kabiru. Iyo nekpe ma o ti o. Ike! Abeg, who be this? Angela! Wetin happen ya? Wasunu, you calm down! Wetin happen? Who dey pursue you? Epat, Epat, calm down! Meya, you wan put me? hypertension kill me. Anna, Samia, welcome this side. Wetin dey pursue you? Patrick, Patrick, na ritual. Na ritual. Oh God, I no dey hear. Yo, Saloba, e dey o. Ah ah, nobody dey come now. You come where I go dey see you. Epata, epupa, epata. Wetin dey happen? Okay. Gumegwa. Okay. Don't worry. Talk. Okay. You sit down. Come sit down. No, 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 no. Wetin happen? Patrick. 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 Oh, sorry o, Angela. No be you marry, no be Patrick be your husband. That vineyard, Bugari, abi Bogara. Oh, Boganya. No be you marry that Boga. That Yahoo boy wey no dey greet me. I'm not married. You no marry? I'm not married. Ah, you no marry again? No, I'm not married. You calm down, make you tell me wetin happen. Okay. You wan use hypertension to almost kill me just now. And you no know say I be elder. Come, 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 come where I go dey see you. You Saloba me. Ritualist. Ritualist. Who be ritualist? Calm down. I no dey drag my one and only agbada. How we are here? He wan use me. Who wan use you? He wan use me. Patrick. Patrick. Oh, sorry o. No be the same Patrick that is your husband. Oh, Angela, when you are driving your jeep pass, who dey carry me? Who go just think am finish, go blow am, pa, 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 you don pass. Now, now, enter, enter. Wait, abeg. I think say na better thing dey pursue you. Wanna let me get peace. So na that one make you dey run up and down. Oh, wetin elder go see when sitting down? Una wey be children, if una like make una climb a 100-story building, you will not see it now. The other day, I advise you when you wan marry, you come and meet me. I say, ah, this one no be Angela. Angela, how far nya? This boy wey you want to marry, so do you know him? You say it doesn't matter. As long as he get big mansion, as long as he get car, you are okay. The normal thing you are supposed to do, find out who is this guy. You know where he dey work? Mm-mm, you don't know. What does he do for a living? You are not aware. So tell you and the Patrick, I come be enemy to una. Una invite me come the marriage. Una no invite me. But look at this now, you are now running kitikiti. You dey run katakata. He say dem wan use you to do ritual. Oh, you no know how he take get him money before? He's a ritualist, in case you don't know. So what are you now? What do you want me to do? I don't know. I don't know. You don't know? Oh, you see them? Generation of nowadays, dem no dey hear word. My people talk am say, fly wey no dey hear word, e go follow dead body go grave. This is the situation that we find ourselves in this country. You see girls nowadays, they don't care about boys that are hardworking. Boys at least that can take care of you. All una wan do, whether dem cut una hand and leg o, say una no dey fit work una money again, I don't know. Una go dey find man that is living in mansion, find man that is driving big big car. Una go dey find them. Not forgetting, you know, una no dey ask the main question, how did you get this your wealth? The other day now, when I was work, he say, I cannot marry a man that is only earning 100,000 naira a month. He say, na see them, na there be this. Look at you now, you are not running up and down. Come almost use hypertension take kill me. Hey, you don do, you don do. Ah, don't worry yourself. You get luck say I dey go Bible believing church nya. I will recommend you to my pastor. At least God no be like human being. Because if me na God, I go let dem carry you comot. Make dem use you do ritual. Abeg, no dey carry this chest dey face me. Because na those kind thing una dey use take dey fight. Na carry chest. Umwela dia. Why you agwale o, bia hia ngba o. Wait, I wait no time. Don't no hurry me o. When you dey hurry enter the marriage of doom, you no tell yourself say you have to take it easy. No time. Na now you want no time. Ngba o. Agbada, don't hurry me. Ah, you say, abeg, carry, cover your chest. Ah, ah. No, wait, let's go. See as you come dey okay now. You don dey run up and down now. You wan help me? Abeg, cover your chest. I dey come, make I lock my door. No, I don't know if you come back. Make I lock my door. Osalobua me. If you come back. In fact, if you come back, if you come back. Osalobua. Likiba. Elder, leave Likiba. Likiba. Me I tell am, make lock door say I dey come now. They go look am. Egbe wa for me. Why una dey shook her leg for bad marriage? Una no dey look back o. Ngba o. Abeg so. Ije. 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 So you think you can run away from me? When you were driving big, big cars, living in a mansion, you never knew it was the blood of my mother. Now I have come to take you. Your blood belongs to Ibudu. Your blood belongs to Ibudu. Hey! Ije o. Ah, sorry, sorry. My blood is bitter. My blood is bitter. Ije o. My blood is bitter. Ewe! Ije! Likiba! We must learn a lesson.